Malo yang di bawah penuh Pore malo yang Untuk bawa itu tahap firma ulah tahaya. Malo ko be amai kete au o tanga mo ile. Malo de bego kuat bagi o ke malo in peso dia. O firma ulah lo tu re fati. Ora te kau fai be kau. Famon more kau. O firma o lo tu. Nah. O firma o. Kau be kau no firma ni mo dia o dai ni. O firma o non mai o lo ma. E ho bo ba. Hallelujah. Hallelujah. Ye koram madam. Kau lagi cina. Malo jadi lain. Ang reformat, pamalo, nudo, kapal kau. Amen. Dia kita orang tua, nanti pakin. Gimana tua apa yang dijual? Saya berbilang kelami berkeli sih bebo, yang ni. Amen. Hallelujah.
Pagkatong Diyo ko na tayo pag tayo. Nakapambi kayo ako may confidence. Amen. Ako pamalo lang yung tuwa. Kuha ko man sa iyo, di po ko yung influence naman ito. Praise God. Pastor. Kung bigay katamihan ng kanak, kung hiba di hiba iwa, kaya tatay ang hiya, ay tatay ang ikaw, sasaya finaw, kung ito na yung piso ng mga daw to, i-effect ko. Kung bigay ikaw iba kay mau, hiba di hiba iwa ko ini. Kung pabaya ko yung hiba di siya hiba ta, maumawan ng Lord. Amen. Kung maumawan ng Lord.